OK，咁好，我哋而家 training 901 Optimum e-invoice 而家正式開始。首先呢，當我哋已經 log in 咗901 Optimum 喺你哋嘅電腦度。首先，因為已經加咗 e-invoice module，所以你哋有幾個嘢愛填啦，有幾個 field 加咗嘅。首先第一個 part 就係 stock。即係你走嚟呢度左邊嘅 navigation 或者係上邊嘅 view navigation，你睇你邊隻方便，你可以撳 stop，然之後撳 stop items，撳到 stop item 咗之後，佢會走嚟呢個 stop item listing，或者係你哋撳 search 都得嘅，上邊呢度嘅 search 都可以走嚟呢度。當你已經走嚟呢度嗰陣時呢，我 double click 一個 sample。呢度照樣嘅，你哋嘅 stock code、stock name 同埋unit 之類嘅，不過加咗兩個。第一個係 e-invoice validation，呢個 e-invoice validation 你哋俾佢跟翻都係 follow invoice setting。呢個 follow invoice setting 咧，佢其實係 follow e-invoice module 入邊我哋整嘅一個 setting。之後我可以同你哋講嘅。OK，之後重點嚟啦，就係呢個。classification 呢邊你哋 click 一下佢呢個 classification， 然之後你哋撳 search 咗之後佢會有答案又出嚟，有45個 stock classification， 咁你哋可以喺呢邊睇佢嘅 description， 呢度係 description， 睇邊一個 description 會比較適合於你哋嘅 stock 或者係 service good 啦。好，咁若果揾唔到嘅話，喺呢度揾唔到有適合嘅，咁你哋可以打022，係呢個我而家 highlight 緊嘅呢隻022 others， 你哋 double click 咗落去，佢就會 get 到022噶啦喺呢邊。咁若果你哋呢邊太細嘅話，呢個 window 仔可能瞓晒啦，睇唔晒，你哋可以走嚟呢度左下角。你哋嘅老鼠對住佢嘅話，佢會變喺箭頭嘅上下嘅。好，你哋就可以對住佢拉長啲啲。OK，咁之後你哋可以自由揀你哋愛嘅啦。OK，之後你哋就可以識噶啦。之後你哋就可以識咗之後，你哋可以撳翻 search 上邊嘅 home search， 就可以翻嚟呢邊 stock item listing，stock item listing 呢邊，同埋。如果你哋呢邊睇唔到 classification code 嘅話，你哋都可以走喺上邊呢度其中一個 column， 譬如話我呢隻 basic code， right click 之後揀 column chooser， 咁到 column chooser 咗之後喺右下角佢出現 customization stock item 嘅，咁你哋就可以打 classification。你睇我打 C 一條已經出嚟啦。出嚟咗之後，你就撳住佢，唔係放手佢會變係咁樣嘅。灰色嘅有一個打叉喺前邊。好sorry， 錯咗。OK， 就冇放開，然之後放翻嚟中間或者邊度中間你哋都 OK。然之後放開咗之後，佢就會拉 classification 就 cut 出嚟啦，俾你哋睇。之後右下角嘅呢個 customization stock item， 你就可以刪咗佢。刪咗之後，譬如話講，我可能呢度我太多咗，佢有49個，點睇呢？其實你哋可以走去你哋嘅 stock item listing 下邊有一個 footer 嘅 bottom footer， 你哋就 right click 撳呢個 count 出嚟咗，你哋就可以知道你哋中會有幾多個 stock code 或者同埋 service code 嘅。咁好，咁我呢邊可能有49個，我唔會逐個 click 入去，我可以 keyboard 呢邊我可以撳住 control key 同埋 A key， 即係 control 加 A， 佢就會 highlight all， 佢就會 highlight 咗變到去我呢邊嘅話會變去黃色啦。好，之後你哋就走去上邊 edit， 撳 edit，
然之後再撳 Assign Classification，呢度你可以打022，打咗022，Enter 再 Enter 咗，你再撳 OK，佢就可以全部變去022噶啦。如果呢度睇唔到，你其實可以再 refresh 多一擺嘅，佢就會即刻 update 啲係最新嘅啦。refresh 咗之後，你哋就會睇到 classification， 就知道全部呢度都係022啦。好，當我哋呢邊好，咁我哋呢邊 stock item 我哋就已經 update 好咗 classification 啦。classification 係唔可以俾佢空噶啦，一定係轉嘅。之後我哋就要走去 customer。好，咁我呢個 stock item 我刪咗佢，走去 customers。customers 呢邊，我就要需要 update 我嘅客仔嘅資料啦。譬如話我呢邊有呢個要我嘅 M 成日咪客，打個比喻一樣噶啦，好似你哋之前咁樣customer name 一定愛啦，填咩都得嘅。好，你哋 customer name 之後 registration number 要填噶啦。呢個咧係填對方嘅 SSM 最新嘅，係有12粒 digit number。打個比喻，我而家幫我打12粒 digit number， 係唔可以有空格同埋減，呢啲係唔得嘅，佢唔俾你識嘅。同埋你哋上面因為上次佢都會出現 error 嘅，所以你哋要注意。如果之後你哋要 keep 住對方嘅舊 registration number 嘅話，你哋可以打喺呢度喺 customer name 嘅下底，可以打喺呢度，或者我 copy 走嚟呢度下邊嘅 notes 呢邊放都得，不過呢個係俾我自己 refer 用噶啦，我哋自己見到啫。佢喺單嗰度係冇出現嘅。之後當我呢啲填咗 registration number， 再睇一睇佢有冇 self test registration number， 如果冇可以放 NA， 同埋 service test registration number 冇可以放 NA。之後走去下邊嘅 detail， 第一面嘅 detail 呢邊 address 一定係 full 嘅，呢度我哋叫 address 1、address 2、address 3、address 4， 咁呢兩個咧係要 full 嘅。即係話，如果我呢邊已經放咗字庫係0000嘅話，咁呢度下面嘅 city state 字庫肯定都係照樣要放嘅，唔可以俾佢空嘅。即係話代表呢點 address 同埋 city state 字庫肯定都係填，唔可以俾佢空啦。然之後輪到下邊嘅呢個 team type 呢邊，如果你嘅佢有6個，如果你嘅客仔係 company Malaysia， 你就揀 company Malaysia； 如果你嘅客仔係 individual Malaysia， 你就可以揀 individual Malaysia。OK， 你可以按照你嘅客仔係 under 邊一個嘅category，你哋就可以揀啦。如果係 company Malaysia， 好，我揀翻去 company Malaysia 先。之後 customer team， 好 customer team 呢邊咧。係俾你打客仔嘅 team number 嘅，一定要填嘅，因為你哋係 submit 上去HDN， 所以就係問你客仔攞 team number 嘅資料。咁打個比如我隨便打 OK， 呢個 customer team 一樣嘅，佢係唔可以有空格，唔可以有symbol， 呢啲係唔可以嘅，only number 啫。之後你哋打咗。你哋可以撳呢個 validate team number， 呢個勾清晰嘅勾，你哋撳佢咧，佢可以幫你 check 講你呢個 IT， 即係呢個 ID 呢個 registration number 同埋 team number 係 match 唔 match 啱唔啱嘅。如果唔啱嘅話，佢會 show invalid； 如果佢係啱嘅話，佢係 show valid 嘅。OK，咁之後你哋揾一揾點解佢會invalid啦。
之後下邊嘅 e-invoice validation 一樣㗎啦 ，follow e-invoice setting。之後 contact person 同埋 email 而家係變咗 mandatory field 一樣嘅啦，外填嘅，唔可以俾空啦。所以 email 呢邊咧，你哋可以打對方嘅email address 一樣嘅啦，係唔可以有空格之後個 point 咧唔可以有空格，唔可以有symbol呢啲係唔可以嘅，一樣嘅。咁寬呢度紅色嘅寬一樣嘅啦，唔可以有空格，唔可以有symbol，但係你可以喺前邊加6嘅，前邊0+6加 Malaysia， 如果係 Malaysia 你就加6 ，OK， 然之後寬度都係一樣咧，唔可以有symbol，唔可以有減，唔可以有空格 space 係唔得嘅。好，然之後輪到呢啲下邊嘅 text extension number， 咁呢啲如果空嘅話，你放去 NA 啦，空嘅話你放 NA， 就代表係冇嘅意思。好，當你已經 update 咗呢啲基本資料咗之後，你就要 save 咗佢。save 咗，你哋就可以開 sales invoice 係 submit e-invoice 上去 RSDN。點樣咧？我就走去 sales 呢邊。撳翻你哋嘅 sales invoice， 好 sales invoice 呢邊你哋就可以開一個 new， 或者我呢邊已經有咗嘅係咪？你哋就一樣嘅 double click 落去，好 double click 落去咗之後，你哋填晒你哋揀嗰個 customer 嘅 code 出嚟咗，填晒你哋嗰啲資料，你哋愛幾多個 stock， 賣幾多個 stock 俾對方嗰啲啲。之後喺 customer 呢邊第二個呢隻就可以見到你哋喺 customer detail 嗰邊，你哋有填咗啲咩資料嘅，呢度佢會帶過嚟嘅，就你哋唔使再填咗。OK， 之後你哋就可以睇呢啲資料啱唔啱啊 ？OK， 資料如果啱咗冇問題咗，你哋就可以撳 save。係，我呢邊我撳 save 打個比如。我呢邊加多一個字，可能12，撳 save， OK， 佢先至會有 show 呢個 submit invoice button。佢喺邊度 show 咧？佢喺上邊嘅，佢喺上邊呢度。你 set 咗之後，喺 preview 之前，你哋就可以撳呢個 submit invoice。你哋撳咗 submit invoice，佢會 show 呢個 window 出嚟嘅。e-invoice detail confirmation， do you confirm that the information？ 呢啲你可以睇佢嘅公司名啱唔啱啊 ，registration number 啱唔啱啊 ，phone number 呢啲全部如果啱嘅話，同埋佢嗰個 subtotal， 即係呢個單最後嘅 amount confirm 咗，你哋就可以撳下面嘅 confirm。OK， 當你已經撳咗 confirm， 佢就會轉，好似佢咁loading係咪？好，你一loading咗，佢就會不咁樣嘅 message，the invoice already submitted， 即係 the invoice already ready 咁樣。咁我呢個你哋唔使理啦，因為我呢個係submit到上去嘅，呢個係我老細嘅，所以你哋唔使理我呢個 error message 啦。好，之後我哋可以走去sales invoice嘅後邊呢度 e-invoice 呢邊，當你係已經status 係 ready 咗或者 submit 得咗 submit 得嘅意思係講你已經 submit 咗上去 RHDN， 但係 RHDN 可能仲未 approve， 佢就會變去 submit 得。如果你已經交咗上去 RHDN 啦，如果 RHDN 已經 ready 咗嘅或者已經 approve 嘅，佢就會變去 ready。如果佢唔 approve 就會變去 ready 啦。咁 status 呢邊係佢會 show 出嚟嘅。咁之後 submit 得擺係 submit 得擺 under 邊一個 user 啦，譬如話我呢邊係 admin， 佢就會 show submit 得擺 admin submission date， 佢就會講翻你今日幾時開始 submit 嘅，佢就會 book back 嗰日嘅日期啦，嗰日嘅日期同埋嗰個時間。validate on 即係佢 RHDN approve 係幾多點幾時，佢就會 show 出嚟，同埋呢個 unique identify number。
呢個係 UUID 啦，我哋 shortcut 名叫 UUID。咁當佢已經submit咗上去 ISDN 嘅話，佢會有 show 一個好長嘅 number 嚟嘅，好長嘅 number。佢係會將你一 submit 咗上去，佢會有一隻嘅獨一無二嘅，所以你哋之後可以喺呢邊睇啦佢嘅 UUID，同埋佢 UUID 後邊有一個 info button 嘅，你哋就可以 click 入去，就可以睇最新嘅info，最新嘅呢個 e-invoice 嘅 info 啦。好，當我呢邊係已經submit 咗之後，我去 preview 咧，我就要走翻去上面嘅 preview，我攞呢隻，呢個係有 e-invoice QR 嘅，我攞我呢邊嘅 sample。好，之後就係佢會 show 呢個係 sample 嘅 e-invoice format 啦。你就下邊仲有 show 呢個 e-invoice information 一樣嘅啦，頭先嗰個 e-invoice status 幾多 ，UUID 幾多 ，related date 同埋 time 幾時幾號咁樣。之後咧呢邊就會 show 一個 QR code，嗰個 QR code 你 scan 咗之後，你就會走去 mark invoice portal 噶啦。呢個係當你已經 ready 咗之後，佢先會 show 嘅。好，咁我就 close，其他嘅方式係一樣噶啦，係一樣嘅。好，咁而家我哋係已經 submit 咗 sales invoice，咁跟住我哋就走去 supplier。好 ，supplier 呢邊咧，其實係當你嘅 supplier，你同佢買貨翻嚟，咁你睇佢地方有冇俾你 e-invoice，suppose 係你嘅 supplier 俾你 e-invoice 嘅，係除非佢係 under 呢幾種呢9種嘅話，佢就你睇你就要睇情況，我唔係幫佢 sell bill。sell bill 嘅意思係講。打個比喻我走嚟呢隻標神獎白黑，好 sell bill 嘅意思係講係幫對方標我自己上去ISDN 咁樣嘅意思，所以係當對方如果佢俾唔到 e-invoice 俾你嘅話，你就睇情況，我唔會幫佢 sell bill 我哋自己上去ISDN 啦。好。如果嗌嘅情況之下，咁一樣嘅啦，我同你嘅 supplier 攞佢嘅資料。如果佢係 company Malaysia 嘅話，registration number 一樣嘅啦，嗌12個 digit number， 12個 digit number，SSN 嗰邊嘅12個 digit number。如果你唔記得，你哋中國老師對住佢，我哋呢邊都有發一個 message 通知你嘅。都係出一個 message 通知你嘅，係12個 registration number 啦。好，一樣噶啦，唔可以有空格，唔可以有線波，唔可以有揀呢啲，係唔可以有嘅。之後就係呢啲 address 1、address 2、address 3，我係 full 㗎，唔可以有空格。之後咧，你要打晒 full 嘅，包括埋呢個 zip code、country、state 呢啲。好，之後下面呢啲 zip code、city、state、country 我唔會填啦，一樣咧係填嘅，我填。之後下面嘅呢個 e-invoice 嘅 table 仔，sell bill type 咧，你直接去 click 過去咗之後，你哋就會見到佢有幾個選擇俾你。咁而家係目前呢幾個係需要做 sell bill 噶啦。第一個係當你嘅 supplier 係代理商 agent，就可以幫佢做 sell bill。第二個就係你有同外國公司、外國人買貨你就可以做 sell bill 啦。之後就係你有同 individual taxpayer 即係 Malaysia 嘅個人可能幫佢叫佢過嚟幫手 service 點樣，不過佢係 under 佢個人嘅，冇公司嘅話，咁你都要開 sell bill 啦。之後就係呢個 merchant 呢個係 e-invoice 嘅。如果你有叫 Grab 神丁嗰啲，你就可以做 sell bill 咯。呢個係俾 e-commerce 嘅。
如果你有上網買嘢啊，佢哋地方會俾到你 e-invoice 啊，你就要做自己手錶咯。之後就係呢啲 claim 啊、interest payment 啊，同埋 distributor 啊，同埋呢個賭博啊，如果你有玩買多嗰啲都要去做手錶啦。好，之後天梯呢邊一樣同頭先。天梯呢邊有四個嘅咧，四個嘅分別有 company Malaysia、company individual 同埋外國嘅 company foreign 同埋 individual foreign。根據你嘅呢個 supplier 嚟填啦，呢個嚟揀一樣嘅 supplier 天number 一定係填，唔可以有空格，唔可以有 symbol，同埋 MSIC code。MSIC code 係呢個 MSIC code 係你嘅supplier攞啦，因為你嘅supplier係有做生意㗎嘛。好，當攞咗之後，就繼續填你哋嘅 email、supplier 嘅 email 同埋 phone number 一樣嘅，phone number 係唔可以有空格呢啲之類嘅係唔可以有嘅。好，當我哋呢啲填晒咗之後，你哋就可以撳 save 完，咁我哋就可以做purchase invoice 做 sell bill 啦。打個比如，我呢邊已經有個 sample，呢個係YSK 啦嚇，OK，YSK 呢邊，YSK 呢邊你睇下，如果我揀其他嘅話咧，好似我頭先嗰個 DELL，佢係，唔好意思啊，我揀錯 DELL，入嚟係，好，咁佢呢個係冇 sell bill 嘅啦。好，YSK 點？如果你揀咗之後，佢上邊 purchase invoice 後邊會加呢個 sell bill 嘅，會加呢個 sell bill 之後，你哋就可以根據佢呢邊嘅資料嚟睇咗之後，你就可以撳 save 咗，你哋一樣噶啦，撳 submit invoice button，撳咗再 double check 你嗰啲資料啱唔啱？如果啱嘅話，咁你哋就可以咁 submit 上去 ISDN 啦。咁當然，如果你哋愛 check 佢嘅最新嘅資料嘅話，佢喺 e-invoice 後面 status submitted by 同埋 submission date 點用啦，可以喺呢度 check 咗之後，你哋就可以preview，我攞一個 sample，佢就會 title 呢邊轉係 sell bill invoice。sell bill invoice 下邊就會有 invoice information 之類，同埋 QR code 係喺呢邊啦，呢邊或者係呢邊，之後可以俾你哋 scan，當佢已經變咗去 ready。好，當佢已經變咗去 ready 咗之後，你哋可以翻嚟呢邊，你哋可以揾呢個 status， 出邊呢度 status 你哋都可以睇嘅。status 呢邊嘅話咧，你睇你哋 column chooser status，咁我呢邊係有噶啦，所以 status 呢邊我可以將佢拉出嚟放喺後邊，咁俾我自己 refer 睇佢而家係 stat 佢係 ready 啦，定係唔 ready 或者係 submit。同頭先 sales invoice 嗰邊係一樣噶啦。好，當我哋呢邊係 OK 咗之後，我哋就可以走去 e-invoice。OK，e-invoice setting。呢個 e-invoice setting 就係當頭先你哋 stock 同埋 customer 嗰邊有 follow e-invoice setting 嘅，佢就係 follow 呢邊噶啦。好，呢邊嘅就係呢個係我哋嗰陣時會幫你哋識噶啦，呢個唔使擔心。好，跟住落嚟我就教你哋點樣做 console invoice， 係當你已經，譬如話而家係7號啦，好，譬如話你哋而家係7月1號開始到7月31號開始 submit invoice， 咁我可唔可以喺呢段期間做 console submit 咧？係唔得嘅，係唔得嘅。
console 係當你哋已經過咗，譬如話你哋7月1號開始到7月31號，咁你哋要到8月1號到至8月7號之間，你哋先至可以做 console 嘅，即係我而家開咧緊嘅，而家係2025年8月啦，8月1號到至8月7號，你哋先可以做 console。之後做 console 咧係做 console 上個月，即係7月1號到7月31號嘅嗰啲普通單，係未做過submit e-invoice 上去 RHDN 嘅嗰啲先至愛做 console。如果嗰啲已經有 submit 咗上去 RHDN 嘅就唔使啦。好，之後咧呢邊。當你已經 create 咗 consolidated sales，佢會出呢個 window 出嚟，佢會同你講，佢就會同你講邊一啲business activity 係需要做 console 嘅，咁佢呢邊就會 show 出嚟俾你哋睇啦。所以我哋會建議你哋每擺撳嗰陣時撳 next，因為呢個可以俾你哋 refer，佢話 up to date 嘅，如果之後有啲咩任何嘅新嘅資料嘅話，撳 next，撳 next 咗之後，好，咁我呢邊 delete 咗佢先。OK，打報俾你，我已經consolidated sales invoice 呢邊我係已經入到嚟呢邊咗之後，我撳 new 上邊嘅 home 撳 new，撳 new 咗 document date 佢一定係 based on 我今日嘅，我今日嘅話佢會攞翻今日嘅日期啦。所以當你哋嗰陣時嘅話咧，應該係8月1號或者到8月7號之間，有呢個 document date。之後就係 transaction form，transaction form 咧你就要揀呢邊4月1號到至4月30號。OK，咁呢個佢 system 幫我自己揀㗎啦。好，咁揀嘅話 document type 有幾多個啊？可能有 cash sales、sales invoice、sales CN 同埋 sales DN，係得呢4個 document 先至可以做 console，其他嗰啲係唔可以做㗎啦。其他嗰啲係唔可以做嘅。OK，之後我就撳 generate。OK，當我撳咗 generate，我就要可以 double click 落去，我就可以 check 到。OK，我呢邊可能有7張單啦，7張單係 normal 嘅，我可以做 console 上去 RHDN。咁 console 咧，其實佢係將你呢7張單或者有10張單、50張單、100張單組合喺一張 console e-invoice 嘅 document 一張 submit 上去 RHDN。所以當你呢邊已經 confirm 咗呢啲，你可以 check 啦。document code 係邊個 ，customer code 係邊個 ，customer name 係邊個，咗之後你哋就可以撳 submit invoice 呢個 button 一樣㗎啦，就係上邊撳 submit invoice。OK，撳咗之後 ，do you want to confirm？佢就會 under general public， 係佢係 under general public 嘅。general public 的意思係講佢係俾大眾㗎啦，即係佢冇攞你邊張單嘅其中一個個 name， 佢係攞 general public， 所以佢填一樣嘅，又係攞翻general public 嘅 T number EI91010。之後你哋就可以睇佢嘅 data， 佢係全部加上嚟嘅 data 啦，佢全部加上嚟嘅 data，然之後你哋撳 confirm，佢就可以 submit 上去 RHDN。之後佢會變去 release 咗，我哋呢邊當然都有consolidated 嘅 invoice，然後我 preview 俾你哋睇，佢係 show 近用嘅，佢係by你哋嘅 stock classification，你哋嘅 invoice number、total amount，係睇唔到任何嚟自邊一個 customer name 嘅，所以係下面呢邊有寫住 invoice information 近用啦。但係佢都會變去 consolidated e-invoice， 係好呢個係當你嗰啲客仔係唔會 e-invoice 嘅情況下，
但係你愛上報上去 RHDN 你就可以用 console， 用 console， OK，so 呢個係當你做 consolidated sales invoice 啊，咁 consolidated sales bill 可唔可以做啊？一樣嘅方式係可以做嘅 consolidated sales bill。consolidated sales bill 咧係當你嘅supplier如果你愛做 general public 嘅，你都可以做啦 consolidated sales bill。好。同埋就係你嘅客supplier佢俾你資料齊嗰陣時，你就可以做 consolidated sales bill 咧。但係當然 consolidated sales bill 咧係唔可以亂咁做嘅，所以最好你係揾咗先，你最好就問好你嘅supplier先，因為係會有風險嘅呢個 consolidated sales bill。如果HDN 佢哋見到你嘅 consolidated sales bill 好多嘅話，佢會問你哋噶啦。好，一樣嘅方式撳 new 喺 home 上面嗰度撳 new 之後document的一樣嘅係咁佢今日嘅日期，係咗張房上個月嘅4月1號到至4月30號 sales bill type 佢有得俾你嘅揀，如果你只係愛 agent 嘅啫，佢就會 show 晒全部都係 agent。如果你 select all 嘅話，佢就會 select 晒全部，select 晒全部，佢就可以幫你做 sales bill、cash、purchase invoice、purchase return、purchase DN， 之後你就咁 generate 咗之後，你哋呢邊就可以見到有幾多個，所以你就可以咁 count 有5張 ，OK。然之後再撳 submit invoice。當然嘅，如果你哋愛即係話可能有其中一張啦，其中一張唔愛我愛做 sales invoice 邊一張 sales invoice 嘅，咁你可以 delete 咗佢。放心，佢係唔會 delete 你 sales sorry， 佢唔會 delete 你 purchase 嗰邊嘅 record， 佢只係 delete 喺呢邊嘅啫。你 delete 呢張 record 之後，你可以找翻你 purchase invoice。再揾翻佢出嚟做single 嘅 sales bill 嘅。好，咁打個比喻，我呢邊愛submit 4個啦，4個 console， 我就可以撳 save 咗之後再撳 submit invoice， 佢就會 show 呢個啦 general public 一樣嘅，佢會 show general public EI00010，然之後撳 confirm 就可以 submit 一張 console sales bill invoice 上去 RHDN。OK。當我哋已經呢邊係 submit 咗嘅話，當然啦，佢後邊都會 show 呢啲 submit 得 by 邊個 validate on 邊個幾時然之後 UID number 呢啲都有。如果我係要喺呢啲單張入邊睇咧，你都可以 double click 喺呢邊，你就會找翻去 purchase invoice， 走去後邊 invoice。如果佢係做 console 嘅話，好，你哋就會見到 console 呢邊。就會有一個 consolidated invoice 嘅 number 咗嘅。如果佢係submit咗，你哋會變係 valid 啦。所以如果係你哋愛睇咧，如果係 console 嘅話，佢就會出現 console 喺呢邊。如果佢係 single sales bill 嘅話，即係一張一張 submit 上去嘅話，就係佢會 show 喺左邊，右邊嘅佢係 console 嘅，所以係分開嘅啦 ，information 都係分開嘅。好。咁而家關於做 sales bill 呢邊已經講咗，之後我呢度會講 e-invoice advisor。e-invoice advisor 佢係第三行啦，第三行 e-invoice advisor， 第三行 e-invoice advisor 呢邊佢係 show 俾你哋睇，你哋而家 under customer 呢邊係邊一啲係未 up to date 啦，即係未更新資料嘅，你哋就可以喺呢度揾到，你就可以度 double click， 就可以問你哋嘅客仔攞資料嚟填啦。OK， 然之後有啲咩問題冇？
OK，我呢邊有收到一個問題係 customer 呢邊，如果我係有啲係 work-in customer 嘅話，佢係唔需要 e-invoice 嘅，佢買咗嘢就走開嘅。好似我哋呢啲普通人入去買嘢，我係唔會 e-invoice 嘅。咁樣嘅話，你哋喺 customer 呢邊，你哋就可以開一個 customer code，包括比如講我呢個係 work-in customer 啦，work-in 嘅，即係我走入嚟。咁樣買鋪走啦，OK，咗之後，registration number 呢邊你哋就可以放 NA，之後下邊填 type 你哋揀 general public，general public，咁呢個 address city 支付呢啲你放 NA，email phone number phone number 2呢啲你都放 NA，之後customer 填你唔使填字先，你可以 set 咗先。你識咗先，個俾我而家跌咗佢 ，OK。E-invoice validation 一樣噶啦，將佢係 follow e-invoice 啲，之後撳 save，撳完識咗，你會睇到我呢邊，佢會自動 show 翻出嚟啦。EI00010，佢呢個 EI00010咧，佢係俾你哋general public 佢會 show 出嚟嘅 number，所以你一開咗，你就可以用佢呢個 customer code 嚟開嗰啲 sales invoice。之後你再做 console， 係嘅。如果係 work-in customer 嘅話，係任何客仔係唔需要 e-invoice 嘅話咧，你哋就可以攞一個 customer work-in customer 嘅呢個 code， 填 type 係 general public，customer 填咧佢係 EI92010，之後你哋就可以走去sales invoice 嗰邊開係呢個 customer code。之後你哋到下一個月1號至7號之間，你哋可以做 console， 係嘅，做 console。好，呢個你哋可以滴啦。仲有其他問題冇？好，跟住落嚟就係當我哋呢邊有租金啦，你哋係俾租金嘅話。好，咁你哋俾租金咧，如果係俾對方可能有至1個人至3個人係有名嘅，好，你哋就要走去 stock 呢邊撳 new， 你哋就係開一個 service code， 個 service code 咧係咁樣嘅，譬如我呢度 stock code 我隨便打個 enter，stock name 又係因為我隨便打個 enter。之後 stop code 我按啲 ，stop 我按啲，之後 e-invoice validation follow e-invoice 啲就係揀，之後 classification 我就要揾 render， 有冇 render？ 所以冇打到 render， OK 我關 ，OK 如果係冇雙冇，如果冇嘅話。喺呢個因為我哋係做 sell bill， 呢個情況下我哋係做 sell bill， 係我哋係幫對方 sell bill 上去。如果對方佢係 individual， 佢係冇做生意嘅話，咁我哋係幫對方 sell bill， 我哋自己上去 ISTM 之後，佢就愛打036 others sell bill others，sell bill others，OK，之後就係 preset code。preset code 咧，你之後開一個新嘅係 under render 㗎啦。OK， 我第一個 new， 之後呢個係 render description 又係一樣 render。sales account 呢邊咧，其實佢係 post 過去你哋嘅 travel account， 進咗你即係嗰邊嘅 account code 嚟嘅。其實好，咁你哋之前可能還 render 咧係還payment voucher 㗎嘛，payment voucher 上去，咁你哋係。自然係揀嗰個 account code， 咁依家一樣噶啦，你哋揾翻嗰個 render 嘅 account code 出嚟 ，double click select 咗之後確保呢度剩低嘅下邊4個呢5個同樣噶啦，都係 render 嘅 account code。因為我呢邊冇，所以OK 冇相干，我而家開俾你哋睇，就走去 general ledger Java account。render 嘅話佢算係 expenses，
好 expenses 呢邊，咁我開一個新嘅 add new 喺呢度右邊 add new，general account code 啊，佢應該係到400-300，好，咁我呢邊就打400-1500啦，因為我係俾佢存住落去，唔會隔走到。咁 decoration 呢邊咧，我就攞 render freeze，即係 render charge 都得。之後我就可以 set 上嚟啦 ，set 上嚟，跟住走嚟，OK。之後我翻返嚟呢邊 stock item，我係要開 service item 啊，但係因為呢個睇得真係一樣照住係 stock item，咁你哋要記住呢個 stock control 一定係人啲啦，如果你哋係開 service code，好，然之後 preset code 呢邊翻去頭先嗰個 new 咗之後令得大細寫都得啦，因為我呢邊我隨便打。Conceal text render OK 呢隻呢個好，咁我打咗呢隻咗之後，其他嗰4隻係咪打照樣打啦，照樣打，因為就算你呢個係用喺budget 都好，因為呢5個其實係一個可以填嘅，唔可以俾佢開，所以都照樣填俾佢係喺render嘅啦，都可以嘅，冇相干嘅。你只要記住你呢個 code 係用喺 purchase 唔係用喺 sales 就得㗎啦。之後撳 save and close 咗之後，佢呢度會走出嚟靚燈係咪？你就 save。is used by other 可能我之前有做呢個 render freeze，有冇相干？OK，save 咗之後，我呢邊 service code 已經開咗，咁我可以走翻去頭先嘅 purchase invoice。再譬如話講係呢個 under 呢個名啊，呢個 new 我愛 pay 我嘅 render 俾佢嘅話，咁我呢個 delete 咗先，一樣嘅啦。你哋揀你哋嘅 supplier name 之類code 呢邊咧，你就可以揾頭先我開嘅嗰個 service code render free， 好幾多個 amount 幾多，然之後咧就可以就 save 咗就可以preview 啦，你就可以做submit invoice，然之後你做 preview submit 上去有 HDN 啦，呢個 sell bill 會明白冇？呢個好就琴日到此為止，唔該各位 join 我哋嘅 training，唔該。